Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Prorocy pełni natchnienia zwiastują Bożą nowinę. Już wkrótce Chrystus nadejdzie, zbawienie niosąc ludzkości. Dlatego światło poranka przenika serca weselem, a przyszłej chwały zapowiedź już dźwięczy w hymnie radosnym. Gdy pierwszy raz Jezus przyszedł, to nie dla sądu nad światem, lecz aby rany uleczyć i uratować ginących. A drugie przyjście ostrzega, że Pan do bramy kołacze, nagrodzi wtedy wybranych wiecznością swego królestwa. Szukamy Ciebie, o Chryste, by ujrzeć Twoje oblicze, a mając udział w Twym szczęściu, wysławiać Trójcę na wieki. Amen. Pan wyjdzie ze swojej świątyni, przyjdzie, aby lud swój zbawić. Będę śpiewał o sprawiedliwości i łasce, Tobie chcę śpiewać, o Panie. Będę szedł drogą nieskalaną, kiedyż Ty do mnie przyjdziesz. Będę chodził z sercem niewinnym wewnątrz swojego domu. Nie będę zwracał oczu ku sprawie niegodziwej. W nienawiści mam czyny przestępcy, nie przylgną one do mnie. Przewrotne serce będzie ode mnie z daleka. Tego, co złe, nawet znać nie chcę. Zniszczę każdego, kto skrycie uwłacza bliźniemu. Pysznych oczu i serca nadętego nie zniosę. Oczy swe zwracam na wiernych tej ziemi, aby ze mną zamieszkać mogli. Ten, który kroczy drogą nieskalaną, będzie mi usługiwał. Kto knuje podstęp, nie zamieszka w mym domu. Nie ostoi się wobec mego wzroku, kto rozgłasza kłamstwa. Każdego dnia będę tępił wszystkich grzeszników ziemi. Wypędzę z miasta Pańskiego wszelkich złoczyńców. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Pan wyjdzie ze swojej świątyni, przyjdzie, aby lud swój zbawić. Syjon jest naszą warownią. Zbawiciel będzie jego murem i przedmurzem. Otwórzcie bramy, gdyż Bóg jest z nami. Alleluja! Błogosławiony jesteś, Panie Boże, ojców naszych i pełen chwały, a Twoje imię jest błogosławione na wieki. Jesteś sprawiedliwy we wszystkim, coś uczynił z nami. Wszystkie Twoje dzieła są pełne prawdy. Twoje drogi są proste, a wyroki najsłuszniejsze. Myśmy zgrzeszyli i popełnili nieprawość, odstępując od Ciebie. We wszystkim przewrotność okazaliśmy i nie słuchaliśmy Twoich przykazań. Nie opuszczaj nas na zawsze i ze względu na świętość Twojego imienia nie zrywaj Twojego przymierza. Nie odbieraj nam swego miłosierdzia przez wzgląd na Abrahama, przyjaciela Twego, Twojego sługę Izaaka i Twego świętego Izraela. Im to przyrzekłeś, że rozmnożysz ich potomstwo jak gwiazdy na niebie i jak piasek na morskim brzegu. Panie, oto jesteśmy najmniejsi spośród wszystkich narodów. Oto dziś jesteśmy poniżeni na całej ziemi z powodu naszych grzechów. Nie ma już władcy, proroka, ani wodza, ani całopalenia, ani ofiar, ani daru pokarmów, ani kadzenia. Nie ma gdzie złożyć Tobie daru z pierwszych płodów i doświadczyć miłosierdzia Twego. Niech jednak dusza strapiona i duch uniżony znajdą upodobanie u Ciebie.
tak jak całopalenia z baranów i cielców i tysięcy tłustych owiec. Niech się dziś stanie nasza ofiara dla Ciebie i spodoba się Tobie, bo ci, którzy ufność pokładają w Tobie, nie zaznają wstydu. Teraz zaś z całego serca idziemy za Tobą, odczuwamy lęk wobec Ciebie i szukamy Twojego oblicza. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Syjon jest naszą warownią. Zbawiciel będzie jego murem i przedmurzem. Otwórzcie bramy, gdyż Bóg jest z nami. Alleluja. Obyśmy poznali na ziemi Twoją drogę, Panie, i Twoje zbawienie wśród wszystkich narodów. Błogosławiony Pan, opoka moja. On moje ręce zaprawia do walki, moje palce do bitwy. On mocą i warownią moją, osłoną moją i moim wybawcą, moją tarczą i schronieniem. On, który mi poddaje ludy. Panie, czym jest człowiek, że troszczysz się o niego? Czym syn człowieczy, że Ty o nim myślisz? Do tchnienia wiatru podobny jest człowiek. Dni jego jak cień przemijają. Nachyl swych niebios i stąp po nich, Panie. Gór dotknij, aby zadymiły. Rozprosz ich uderzeniem pioruna. Wypuść swe strzały, by ich porazić. Wyciągnij swą rękę z wysoka. Wybaw mnie z wód ogromnych. Uwolnij z rąk cudzoziemców, tych, których usta mówią kłamliwie, a prawica się wznosi do fałszywej przysięgi. Boże, będę Ci śpiewał pieśń nową. Grać Ci będę na harfie o 10 strunach. Ty królom dajesz zwycięstwo. Tyś wyzwolił Dawida, swego sługę. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Obyśmy poznali na ziemi Twoją drogę, Panie, i Twoje zbawienie wśród wszystkich narodów. Niebiosa, wysączcie z góry sprawiedliwość i niech obłoki z deszczem ją wyleją. Niech ziemia się otworzy, niech zbawienie wyda owoc i razem wzejdzie sprawiedliwość. Nad Tobą, Jeruzalem, wzejdzie światłość Pana. Nad Tobą, Jeruzalem, wzejdzie światłość Pana. I Jego chwała objawi się w Tobie. Wzejdzie światłość Pana. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Nad Tobą, Jeruzalem, wzejdzie światłość Pana. Skoro głos Twego pozdrowienia zabrzmiał w moich uszach, poruszyło się z radości dzieciątko w moim łonie. Alleluja! Błogosławiony Pan, Bóg Izraela, bo lud swój nawiedził i wyzwolił i wzbudził dla nas moc zbawczą w domu swego sługi Dawida, jak zapowiedział od dawna przez usta swych świętych proroków, że nas wybawi od naszych nieprzyjaciół i z ręki wszystkich, którzy nas nienawidzą, że naszym ojcom okaże miłosierdzie i wspomni na swe święte przymierze, na przysięgę, którą złożył ojcu naszemu, Abrahamowi. Da nam, że z mocy nieprzyjaciół wyrwani, służyć mu będziemy bez trwogi, w pobożności i sprawiedliwości przed nim, po wszystkie dni nasze. A ty, dziecię, zwać się będziesz prorokiem Najwyższego, gdyż pójdziesz przed Panem przygotować Mu drogi. Jego ludowi dasz poznać zbawienie przez odpuszczenie grzechów.
dzięki serdecznej litości naszego Boga, z jaką nas nawiedzi z wysoka wschodzące słońce, by oświecić tych, co w mroku i cieniu śmierci mieszkają, aby nasze kroki skierować na drogę pokoju. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Skoro głos Twego pozdrowienia zabrzmiał w moich uszach, poruszyło się z radości dzieciątko w moim łonie. Alleluja! Chrystus, Odkupiciel, przyszedł na świat, aby nas obdarzyć Bożą sprawiedliwością. Radośnie wołajmy do Niego. Przybądź, Panie Jezu. Panie, prorocy zapowiedzieli, że przyjdziesz zrodzony w ludzkim ciele. Umocnij w nas życie zrodzone z Twojej łaski. Przybądź, Panie Jezu. Głosimy, o Panie, Twoje zbawienie. Spraw, abyśmy je w Tobie osiągnęli. Przybądź, Panie Jezu. Panie, Ty przyszedłeś, aby uzdrowić skruszonych w sercu. Ulecz swój lud z wszelkiej choroby. Przybądź, Panie Jezu. Panie, Ty przyszedłeś, aby pojednać świat z Ojcem. Gdy przyjdziesz świat sądzić, wybaw nas od cierpień i kary. Przybądź, Panie Jezu. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Boże, Ty przez przyjście swojego Syna wybawiłeś człowieka spod panowania grzechu i śmierci. Daj nam uczestniczyć w życiu Odkupiciela, którego wcielenie pokornie wyznajemy. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego. Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.